Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanam hormati orang awak orang tiaka sadonyo baik nan di rantau maupun nan ado di kampuang di tiaka tercinta. Awak sambunglah cerita balik tentang baju rayo nak sana. Nampaknya baju rayo menjalankan rayo ko merupakan topik nan menarik untuk dibicarakan. Nanambo sendiri berdasarkan keadaan, juga berdasarkan pertimbangan dalam situasi nan serupa iko kini, ambo memutuskan di tahun kini untuk indak membeli baju rayo do sana. Dan untuk ambo sendiri ndak beli baju dah di rayo nang katibo iko. Iko untuk ambo sendiri sana, tapi nan untuk anak-anak, insyaAllah lai ka diboli juga. Nan untuk ambo seorang ini ko nanindak, Kebanyakan yang lain tentu lai kamu beli baju rayo tu besok. Ketika lah hampir-hampir tiba hari rayo, dijopuk ke pasar. Mana lai indak seorang ciek diboli dah. Diboli 2 je 3. Ompek jadi pulo. Selain itu nangka kanti baju rayo kau diboli pulo. Bayar terompah, bayar sepatu, bayar kain sarung, bayar kopiah. Atau untuk orang pedusi, kok kebaya, kok kain dalam, kok anyi biko banyak pula peraget-peraget untuk nan lai. Tapi untuk dan sanak nan indak pula, nan samo jo ambo, nan karena berbagai alasan, rayo kini rencana yo indak kamu beli baju rayo, jangan baibu hati. Ndak perlu sedih, ndak perlu baibu hati awak, ndak perlu rusuh-rusuh awak, lai ado den ke kanti. Samu awak. Lain tak seorang aja sana dah. Nan lain lah 20 nan macam itu. Sia tu, dan kuma contohnya. Nan lain ni tak mengecek tentu ada 20. Nan ontok-ontok aja Tapi ketika pergi sembahyang rayo ke kubu, baju nan lah ada juga dipakai. Sia kira-kira nalih sama aja den. Tak boleh baju rayo kini. Tolong lagi komentar di bawah. Atau kok sogen lagi komentar, malu pula je orang tahu bona orang beko agi asa tando ampu. Tando awak lai sama sesuai. Jadi itu saja sana cerita kita sambil menanti-nanti kotu babuko. Kalau biar terkurang mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.